Ntawm nuav yog peb lub zog Nyoj Qha no na. Tuaj kag sau roob thaij kag rau huv peb lub zog. Peb lub zog ces nyob rau ib lub hav me ntsis hauv no tab sis koj tuaj sau roob no thaij ces pum tag nrho peb lub zog. Pum lub pas dlej no tib si ti nkaus puag pem hauv rau puag nram qaab no tib si. Nrog tus ntswg pos ntseg pas dlej luj na. Zaj nuav ces kuj lag zoo nkauj kawg, koj tuaj tim no tsom ces phaj ces zoo nkauj kawg li. Ces lub tsev tim nuav ces puav leej yog Hmoob li Hmoob xwb. Tej cov Hmoob nyob puag xab maim thaum u lug le xwb, tsis teb tsis chaw thaum nyob thaum u lug le xwb. Nuav saum nuav yog ib lub tsev oo hiab, tsev kawm ntaub kawm ntawv na, tab sis kuv tsis mus thaij rau mej saib, tab sis kuv thaij rau zaj nuav rau mej saib zaj nuav na. Zaj nuav kuj nyob puv nkaus rov qab rau nrag lub roob Suav Tuam na. Lub roob Suav Tuam no yog ib lub roob nyob hauv rau peb lub zog no yog ib lub roob nrov kawg nkaus, muaj npe kawg nkaus li. Nws yog ib lub roob uas txwj roob laug. Ho tig rov qab los mus rau sab nuav, sab nuav yog pob teb tab sis mus rau puag tim cov roob no na, cov roob kuj zoo nkauj kawg nkaus tab sis xyoo nuav xuas nuav lug xuas nuav muab cov ntoo no luv tag lawm. Kuj ua li has cov xyoob ntoo no kuj xiam hais ntau kawg nkaus li lawm na. Ho nuav na, ntawm nuav yog lub roob Moob Lauj, thaum u puab hu ua roob Moob Lauj tab sis kuv haj tsis paub tas yog Moob Lauj lug nyob los yog puab hu ua roob Moob Lauj tab sis ntawm zaj nuav yog lub roob Moob Lauj na, ntawm qhov kuv thaij no na. Koj saib puag tim tej u tej roob tim tej u no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Ho qhov nuav mus rau nrag nuav na yog cov laj txij kag rau nrag tej laj no yog laj nkaus xwb na. Thaij rov qab mus rau tim lub roob Suav Tuam tim nuav, ces cov laj nrag nuav ces puab yeej yog ib cov laj txwj laj laug puag thaum u, yeej nyob ntev ntev lug lawm, puab yeej ua thaum u lug lawm. Ho puag tim lub tsev dlawb dlawb, tsev dlawb dlawb puag tim nuav yog yawm Paj Neeb, thaum u yawm Paj Neeb ua laj tim nuav. Tab sis tam sim nuav ho tsis yog yawm Paj Neeb lawm, yog muab rau cov uas tej neej tsa Moob Khaab ua lawm qhov no na. Ces rov qab lug mus rau pem nuav, kuj yog ib lub qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus. Hav zoov ntsuab xab, yog kwv tij Moob leej twg yog tsis tau pum tej nuav ces kuj tsis tau kuaj sab npaum twg hab, tab sis yog leej twg ua tus yug nyob rau yav chaw toj sab zoo yam tej nuav, suav dlawg muaj txuj kev ua lag kuaj sab kawg nkaus li, yog pum yus tej qub dleb qub chaw, thaum yug yug es yus ua me nyuam yaus hla tsis tau txawj nas rig, yug nrug yus nam yus txiv mus tom laj tom teb, yog pum tau tej nuav mas kuaj sab kawg nkaus li. Lub tsev teb uas puab cov kwv tij Moob puab tuaj ua teb tej nuav puab kuj muaj ib lub tsev teb li nuav nkaum tshav nkaum nag. Lub sij hawm kub lub sij hawm noj su los lawv noj su qhov nyuag no. Peb Moob ces yog ib lub, tib lub tswv yim los yog zoo ib yam nkaus xwb, txawm ua laj ua teb qhov twg los yeej yuav tsum yog ua txuj kev taug li txuj tim nuav tuaj, ces muaj ib lub nyuag tsev pheeb suab li nuav, tsis has Moob tsi los yeej ua li nuav xwb. Zaj nuav na, zaj laj pas dab kuv tuaj sau ub thaij, zaj ntsuab xwb xab no xwb. Zaj laj nuav puab kuj ua nuav ti nkaus puag peg u lawm. Laj no puab kuj ua ntau kawg nkaus. Nplej kuj zoo kawg nkaus nyob yav toj sab no na. Puab yeej ua laj nplej ntsuab xwb xab zoo nkauj kawg nkaus li na. Ntawm qhov nuav yog puab lub tsev laj puag ntshe qhov no puag thaum u puab yeej ua ib lub tsev laj nuav tej zag, ntshe yawm Neeb puab yeej ua tsev laj no hab na. Zaj no rau tid. Ho qhov laj no tod na, yog xeem ob tug na, ob tug ua tau ib nyuag qhov laj no kuj zoo nkauj kawg nkaus li hab, kuj zoo kawg nkaus. Tej zag xyoo no ob tug yuav lawv ib nyuag qhov nplej me ntsis coj lug mus tua plab tshaib lawm thiab. Ua nplaj hab na, nplaj hab puab hu nplaj hab los sav nplaj hauv coob kawg nkaus li nplaj hab no na. Qhov nyuag pag ntseg no na, lub pag ntseg no yog txiv tswv lub nyuag txiv yuav ntawm Los Ntsuj Lis nyob rau zaj nuav. Lub pag ntseg no kuj ib nyuag lub pag ntseg ntuj kawg nkaus hab, kuj muaj ntseg kawg tab sis kuv ho tsis tau mus ntaus sav puas muaj hab, tab sis zoo nkaus ntxim muaj ntseg kawg nkaus li rau zaj tim nuav na. Ntawm nuav yog cov laj na, yawm Neeb cov laj thaum u yawm Neeb ua zaj nuav no na, ces puab lug hlais zeg nplej nuav ntag, nyob huv dlaim dluab mej pum huv. Qhov nuav puab tau thaij rau qhov nuav rau zaj nuav ntag. Ces zaj nuav nplej laj tam sim no ces muab rau yawm Txawj Tswb tag, ces yawm Txawj Tswb ho muab rau Kwj Hlo Yag tag na. Zaj nuav rau pem tsev dlawb dlawb puag pem u ces yog Los Ntsuab Lwm na. Ho tig los mus txug rua saab peg nuav na, saab cov kwv tij Moob Khaab, cov laj kwv tij Moob Khaab ua, yog cov nuav na. Zoo kawg nkaus le, nplej ntsuab xwb xab xwb, ntau cua ntxag xwb, zoo nkauj kawg. Mus no rua peg lub tsev laj dlawb peg na. Thaum yawm Neeb lub mas tsi ua rua ntawd, yawm Neeb lub ua rua peg lub kis roob kag rua peg qhov peg. Nuav yog kuv txiv lub pag ntseg, ob lub pag ntseg nuav nyob rua thaj tsam hab tim nuav. Lub peg nuav yog nyuam qhuav nrau tshab, ho mus rua ntawm lub laj roob nuav lug rua qhov nuav na. Lub laj roob nuav yog thaum u yawm Neeb lub puab puav leej nyob sau lub laj roob nuav tag nrho. Tab sis kuv txiv ho nrau lawv lub pag ntseg rua saab tod hab plawg kuv mam thaij rua mej saib. Lub ob lub pag ntseg nuav kuj muaj ntses coob kawg le, ob tug kuj yug ntses coob kawg le. Tsi has pas duv tsi has tsi coob kawg nkaus na ntses na. Ces ntawm nuav yog qhov nuav rua tid yog thaum u yawm Neeb hab yawm Txoov Tuam puab nyob na qhov nuav na. Lawv zaj hov rua puag tid tam sim no puab muab ua chaw rua yawm Nruab Lwm, tsis yog yawm Nruab Lwm, puab muab coj mus ntsais rua qhov ntawd na, ntawm txuj kev lab lab hov na, Nruab Lwm na. Ces lug rua qhov nuav, kuv nyob kag sau lub laj puab ua vaj ua tsev ntawd. Ces nqes rua ntawm qab tsib taug rua nrag nuav yom, ntawm yawm ces yawm Tsoj Xyoob, thaum cawg Tsoj Xyoob rua ntawm ob tsob nyuag nplooj tsaus tsaus nuav, muaj Tsoj Xyoob nuav ces tam sim nuav mus txug rua nrag lub pag ntseg no ces yog kuv phob muab coj lug mus nrau tau ib lub nyuag pag ntseg mus quav ntawm no hab. Tus kuj tso ntses coob kawg rua huv. Qhov nuav tsaws nuav ces yog tuaj sab tim nuav thaij rov qab mus rua tim lub tsev xa nas yom, tim lub nkuaj qab dlawb dlawb ntawd hab. Tim lub tsev nuav muaj ib yawg tuaj tsuav zaub npua nto li nplawj ho npua quaj es puag tim tej tid, me qab me noog me qab me u quaj cuag tsi tid xwb. Xav lug khuam sab kawg nkaus li, lub neej nyob toj sab. Tsis zoo li peb nyob nram nroog sawv tsees ntxuav qhov muag, ntxuav qhov muag tag nrho mus laj mus hauj lwm. Nuav na nwg yog ib tug tub, peb tug kwv ntxawg kag, nwg kuj mus kawm ntaub kawm ntawv lug txug lug hnub nuav, tau phav lawm lug txug tsev, nwg lug paab nam paab txiv pub qab pub npua le nuav na, zoo li mej saib nuav na. Nwg kuj nquag kawg, tus tub nquag kawg nkaus le. Rau sab ntso paab vim tas nwg yuav rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv, ces nwg tau paab pub qab pub npua le nuav. Kuj pub npua tau zoo kawg le. Ces lub neej toj sab no ces cov me nyuam lub nuav ces puab yeej tseem paab paab nam paab txiv kawg nkaus le na. Tsis has tus tub tus yau, me nyuam ntxhais tsis has me nyuam tub na, paab nam paab txiv ua hauj lwm tu, pub qab pub npua, tu vaj tu tsev los tsis txhua txhua yaam na, nuav puab muaj lub peev xwm le ntawd. Ntawm nuav ob tug npua, meb tug nim yug lawm ob tug npua mas noj qhauv mas puas mij phooj xwb. Zoo nkauj kawg nkaus le. Ces tau mus yuav nyab hov. Thaum nws pub npua taag lawm nws ho le tig loo tom qab mus rua tim nuav, tshuav cov qaj cov u tim nuav tsis tau pub le. Nws ho le mus, yuav mus tsuav pob kws pub cov qaj cov u tim nuav na. Ua le mej pum nuav cov qaj u nuav kuj coob kawg tab sis ob hnub haj yam coob tshaj nuav na, tab sis tub saab ua tau muab nyag taag lawm. Ob hnub nuav tshuav ob peb nyuag nuav xwb, dlha tuaj quas hov nuav xwb, tsis tshua coob li ob hnub na. Ces thaum nuav ces lug nws lug pub cov qab lawm na, qab nuav cov u nuav. Nws ho lug pub cov u nuav, xuas pob kws pub xwb cov no. Cov qab ko muag muag lab xwb, tau zoo tua noj kawg le. Lub sij hawm nuav mas coos nqaj qab noj kawg nkaus le na. Es nuav yog ib tug tub ua txim txaj kawg nkaus le, pub tej qab tej u tej npua nuav. Tsis ua hauj lwm dab tsi hauv vaj hauv tsev yog thev khe du lug na. Cov qab cov u no zoo ib yam, cov qab cov u no ho tau zoo ib zag hab. Yus muaj tug tswv lawm ces txug caij ces luag yuav tsum tuaj nqa qhauv tuaj pub yus. Tab sis yog yog ib tug tub neeg lawm yus tsis khwv ces tsis muaj leej twg pub yus noj. Ho cov u hab cov qab no mas nws tau zoo. Yus tsis khwv, yus nyob dlawb pw xwb los ib chim puab nqa qhauv, puab kwv tuaj pub yus, yog ib yam tsaj. Txhom u na, txhom u yog lug tua noj wb yuav mus tsev no na. U zog lub caij, u no dlawb paug no yuav txhom yuav mus tua noj, wb mus tsev na. Lug ces tsuj ib ob tug qab, tus u tuag ces wb mam rov qab mus. Nteg qab tag ces lug pub cov qab cov u no, lug pub cov qab luj no. Ob hnub hov yog tub sab xob muab nyag mas cov qab cov u coob tshaj no lawm, tab sis muab nyag ces zoo nkaus tshuav cov me me quav tub sab tsis kam aub xwb, tub sab tsis nyag. Tub sab no mas tsis tau kawg li. Txog has pub los. Pub koj ces cov laus qab luj tsis laib noj xwb. Tsis tag li ntawd los ob tug tseem yuav tau ib pab nyuj, pab no na, pab nyuj tus muab, pab no na. Puav leej yog ob tug lej tag nrho cov nyuj no. Ob tug los kuj yuav tau ib pab nyuj, kuj yog muaj ob peb nyuag nyuj no coj lug mus cawm sav hab. Pub qab tag ces wb mus tsev na. Nqa tus u no mus tua noj sawv ntxuv no, wb rov qab mus tsev lawm. Wb yuav mus Xav Vam na, hnub no wb rov qab tig rov qab mus Xav Vam lawm hnub no na. Ces wb yuav rov qab mus Naj Vias, wb mus tsev lawm. Tsam no tshav ntuj tuaj lawm, cov quaj no yuav chiv, ces yuav pum roob pum hav, zoo nkauj kab nkaus vas quaj ntsuag qeeg hos. Lub kaj me no mas nim quaj ntsuag qeeg na, sawv ntxuv tseg li no. Ces yuav rov qab mus tsev ces wb mus tsev ces thaij me ntsis rau nej saib xwb. Sij hawm no kab kuv nam tab tom quaj quaj heev, koj tig hlo hnub tawm plaws tim qab ntug xwb ces kab nkaus vas pib quaj lawm, khuv sab kawg nkaus li. Ces hav zoov no ntsuab xab xwb mas kab ntug quaj tsawg mas lub, qhua pheej lub sab tag npaum li. Ces yuav rov qab los nyob toj sab hais li lauj. Lub hnub tawm ci nkag ab rau tim no lawm na. Kab ntug quaj ntsuag qeeg xwb. Tej hav zoov ntsuab xwb xab xwb, kab me noog quaj ntsuag qeeg xwb, khuv sab kawg nkaus li. Ces txuj kev phoj me tug tuaj mus laj no teb na. Ob tug niam yug lawv peb coob coob tab sis peb tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv tag lawm ces tshuav ob tug xwb taug txuj kev no mas pab nyuj nyom xwb, ob tug laug ob leeg taug lawm xwb. Ces mas qas tag tag kev os, tsis has tej kev tuaj laj tuaj teb tsis has qas tag tag li. Kuv ces tsis muaj khau rau ces kuv lawv txhais no twb mas kuv mas luaj tag li. Kev qas no qab yuav khau looj rau. Peb lub zog na thaum hnub tawm ces zoo no na, kwv tij, ci ntsa ab puag tim tuaj xwb, yus tsis pum li tab sis lub zog no nyob tau ntxim, nyob txiv nyob kawg. Thaum uas tshav ntuj tes kag rau tim no na, cov puab tsim tag mas nws kuj yog ib qho xim xam zoo nkauj kawg nkaus li mej saib. Ntsuab xab xwb, kab nkaus vas quaj quaj hab ces yus, hab kab kuv nam quaj quaj hab ces ywb, yus kuj quaj yus lub sab li ntuj. Nuav yog Los Nchias Yeeb lub tsev na, yog tas ntshe mej tsis paub tas Los Nchias Yeeb lub tsev tab sis saib Los Nchias Yeeb lub tsev, yawm xiv yog tus tub hlub lub tsev na qhov no na. Nuav yog rov qab tuaj mus rau tom txuj hauv kev na, txuj hauv kev yuav mus rau nrag kev tsheb. Tam sim no tuab neeg kuj nyob puv nkaus tej no lawm, vim tas ib ob xyoo no los yog kaum tawm xyoo no cov tub cov ntxhais kuj coob coob lawm ces puab tuaj nyob coob kawg nkaus li na. Maj kiab txi txi lawm, nyob teb chaws no maj kiab kuj tseem txi kawg nkaus li lawm. Tuaj mus dle dlib lug, dlib lug mog rau peb mus kawm ntaub kawm ntawv na. Ntxhais no yog xeem tus nyuag ntxhais, tus nyuag ntxhais yau, tus muaj ob tug ntxhais, tus no ntxhais yau. Ob tug tag kom koj moog ces ob tug mam li mus saib nyuj npua na has, tab sis tuaj ntxuv koj tub. Ob tug tuam us na, yog tuam us rau tub cov ntxhais puab noj mus kawm ntaub kawm ntawv. Tuam us lub txhua rag hlais kawg, los tuam us los txhua tsis hlais. Tig lawm. Niam, niam, ni. Tus no yog Xeem ob tug tus ntxhais hlub na. Zoo no xwb lam, txawj txawj. Ob tug no tus ntxhais yau, ob tug tub muaj ob tug ntxhais, tus ntxhais hlub tus ntxhais yau tus no na. Nkauj kawg tab sis khib lwb kawg. Koj muaj pes tsawg xyoo lawm? Los, los, has mas, koj lub npe hu cas? Los, nis, tus no Nas Lis. Sab no yog Los Ntsuab Lwm lub tsev na, qhov no na. Lub tsev puag thaum ub peb me nyuam yaus ces Los Ntsuab Lwm yeej ua lawm. Lub tsev quav txwj quav laug na, lub tsev no na. Tig sab tim nuav yog tim plawv zog na, nyob rau tim plawv zog. Peb Moob ces nyob le nuav xwb, lub neej yeej tsis paus le. Muab saib saib lug lawm peb Moob kuj yog ib co ua tuab neeg tsis txawj pauv tiam sis pauv qeeb qeeb xwb. Vim tas nws tseem txom nyem xwb. Kab tas lub xyoo 2030 tom ntej nuav, tej zag puab yuav muaj tsev koj nyob lawm hab lub zog no na. Ok, lub tsev nuav yog Yawm Xi Yas lub na. Yawm Xi Yas tab tom nkag nkag lug txug tod, tub plag no kuv mam le mus nrug nws tham seb nws noj nyob li cas lawm. Soj qab saib ib pliag. Ntawm no yog yawg Xis Yas tab tom hlob vaaj, hlob nroj ntawm tsev qab tsis tau. Ces peb mus nrog nws tham seb nws nyob li cas noj li cas lawm. Es koj noj mov li cas xwb? Ua dab tsi noj xwb as? Es txiv xeeb cas txiv xeeb tsis nrog koj nyob na? Ub, mus nrog mus cab pem os. Es koj nyob ib leeg no ces koj mus ua teb qhov twg na? Koj tsis ua teb los? Koj yug nyuj. Ub, yam koj kuj nyob tau ib leeg zoo kawg nkaus los mas. Yog lawm, yog laug laug ces tsis muaj tus saib yus tag lawm. Ub, koj tseem muaj lub qhov txus zoo kawg li yog. Yog lub qhov txus, peb Hmoob ces lub qhov txus no ces peb hu ua lub qhov txos, Hmoob dlawb Hmoob Leeg hu qhov txus. Yog es yawm, yus ces txuj kev laug ces yeej dlha tsis dlim li os tib neeg nyob. Yog mas, tib neeg nyob ces yeej muaj hnub laug muaj hnub hluas li, yus laug lawm ces laug tag tag li. Yog lawm, zoo tshaj ces muaj tus lug ua rua yus noj thaum yaav yus laug no. Kuv mas hais lus tas kuas kuv mas zoo qhov sov cas kuv ho na laug qeeb hab, ho tsis muaj mob hab. Tseeb mas tsis muaj mob li os. Yog koj yeej tsis muaj mob los yog li. Koj yeej mob li tag. Kho kuv kho li. Tsis muaj mob ces yeej nyob lam zoo li zoo tag mus li. Thiaj li sij nrug mej nyob xwb. Yog ces naj nub muaj mob ces ntshe tsis pais ntuv. Ces koj yawm ua cov ntawd seb, koj yawm hab kuv nuav tub phaaj tuaj li tub lawm ntxuv li. Thaum ib mas ua ke nraim li, ob tug kwv tij ua ke nraim li os. Thaum ib mas koj yawm Tub Tuam hab kuv ces ib tug loj tuaj neg sib lug qhov yog ces ib ho luj dua ces ib coj Paj Neeb hab, yawm Rwg Pliag hab, yawm Rwg Pliag Npab Nguaj na, hab kuv lam kwv Pov lawm, peb tug ces yau ces ib naj nub aub mov moog rua puab noj kawm ntawv ne, ces nws ua ib laug tag, koj txiv, koj txiv ua koj yawm tub rua nraag kuv tseem nyob. Ok, thaum thaam taag le ntawd lawm ces kwj ha npaaj tuaj rov qaab tuaj mus rau Khuv Xas Vas lawm na. Ok, lub tsev ntawm nuav yog txiv Ntxoov Zeb lub tsev na, ho lub tsheb dlawb dlawb nuav yog txiv Xaiv Maag lub, txug lub tsheb nyob huv nkuaj nuav yog txiv Ntxoov Zeb lub tsheb Naj Xyoo Thauj Pob Kws nyob nrad Naj Tees. Ho tug tuav tug pas no yog kuv puj na, kuv puj mas laug laug lawm los kuj phov taug kawg nkaus li hab. Ho has txug ntawm lub tsev no yog txiv Tswv lub tsev na. Ok, kuv dlaim clip li yog dlaim video nuav lug xaus li nuav lawm xwb. Tej qho uas kuv tau thaij nuav nws kuj thaij tsis tau puv khaav vim has tas yog siv xov tooj xwb. Es ua tsaug ntau ntau rau nej paab saib hab.